Dende Bruxelas, dende o Bloque, dende o Parlamento Europeo, a Alianza Libre Europea, apoiamos a folga de mulleres. Porque se as mulleres paramos, o mundo para. Porque queremos os mesmos dereitos, porque queremos os mesmos salarios, porque queremos ter o mesmo tratamento. Eu dende Galiza, dende Europa, e a miña compañeira Jill Evans. Dyn ni yma heddi fel menywod, fel aelodau yn Senedd Ewrop i ddangos ein cefnogaeth i'r menywod trwy'r byd sydd yn gwneud cyfraniad mor anhygoel i'n cymdeithas ac i'n byd i gyd, i bob un ohonyn ni. Ac felly dyn ni yn ymuno, dyn ni'n cefnogi yn y streic sydd yn digwydd heddi trwy'r byd a cyfrannu ein rhan bach i dynnu sylw at yr holl problemau sy'n wynebu menywod, ond yr holl potensial sydd gyda ni hefyd. Folga feminista, 8 de marzo.